How una dey, my people? Welcome back. This is your boy Ige Adams Link, and I get my honorable celebrity spiritual local man here with me. And thank you very much for joining us today. Make sure you like the video, comment, share it on all social media platform. Follow us on Instagram and also as well click the notification to get updates anytime, any day you want. We upload. Honestly, I don't even know wetin I dey talk about, sef. But it don't mean anything. We still move forward anyway. Well, let's talk about Seun Kuti. He recently decided to call out Peter Okoye, the P Square brother. And apart from that, they say Yul Edochie no dey gree dey pay school fees again. So which one we go start with? Let me start with that Yul Edochie. We'll start with the irresponsible man. Why they call Yul Edochie irresponsible man? For you not to pay your children's school fees, you are irresponsible. Yul Edochie is not irresponsible. For you not to pay your children's school fees. Now, there might be a reason to it. You understand? You get some baby mamas, e be like say they give you issue. But na your children. Because you know say, let's be honest. Okay. That woman, Judy. That is the new wife. No, the old wife. The old wife, sorry. Me automatically has turned to be a baby mama. No. She's an ex-wife. Ex-wife, yeah. Okay, ex-wife. Oh, ex-wife. Ex-wife. Okay, ex-wife. Okay. Divorcee. Let's listen to May's lawyer. Ned is taking care of all the children, all his children. He's paying their school fees, he's feeding them. Yul is not doing that. Yul is not supporting his children as we speak. He's not at all. Indeed, Yul told his daughter that their mother is making more money than him now. Can you imagine? So now you're going into polygamy, but you can't take care of the children? You want to try polygamy? So please, don't compare the two. Okay, they try compare Yul Edochie and polygamy. No, with this guy Ned Nwoko. They dey compare sand with rock. Understand? It's not possible. It's not possible. But yet again, they dey compare sand with rock. With rock. They dey compare Zino with rock. Rock wrestler. They dey compare Zinoleesky with the rock. With rock. Because they get the same tattoo. Oh boy, wahala dey. Because they dey the same polygamy, they compare Yul Edochie with Ned. E dey sweet, e dey sweet, no be for everybody. See, the thing be so, I know say me, rightly, I support polygamy. Yeah, you are good to go now. I support am, but then again, there are rules and regulations that you must abide to. Based on And I don talk am before for Islam. Eh? For Islam, you must take care of all the children. What you must do. Okay. Wetin you do for this one, do am for you do am for that one. Whether you love this one, eh, pass this one, you must not show it. Show it out. Yeah, that one there. That one go remain for your mind. Wetin you do for this one, do am for that one. You no go talk say you hate this one, lie lie o. You must do am for am. But what of if the condition come change? Yeah, wetin? Like Yul Edochie condition now. Based on say now he say their mother dey make money pass am now. E mean say See. Wait first. E mean say law dey broke now. Yul Edochie never first enter polygamy. Make una no get am. But no dey test am now. Yul Edochie no dey test polygamy. Yeah, we get, I get. Polygamy na if two women you want, two women dey under your roof. I understand you. But now e dey feel the smell small based on say e dey pay bills here, dey pay bills here. So that's why I say I see e dey perceive am. But after How many children Judy born? Judy na four, but na four abi three. Who be you, the new wife? No be Judy. Okay, Judy now they say na one or two, I don't know. But But the thing be say when a man start looking into the earnings of a woman, na irresponsible man come be that one. Because even if you are responsible, your wife should be able to tell you her earnings without you even asking. Yeah. But Judy, Yul no dey practice polygamy because e no reach. You never even, you dey perceive am, you only perceive am, you dey shake am like this. But after all, if you still understand your, after all, when my daughter say I no be father again, how you want me I take pay school fee for like that kind person? No. The daughter no just come outside say no be father. Abi na because say no dey pay again. Maybe e don tey wey e don stop dey pay. They don tire, na dem talk am out. But how that man come take lose respect like that? He lose himself. He lost himself. Man come dey come outside talk say, ah, you na mother dey make money pass me. Make e go pay una school fees. You no even like, yeah, my daughter, I don't have now. I was supposed to win. He get. No, he say he dey broke. Na lie. Skit no dey pay am o. Skit dey pay. How many skit he dey do? Chairman, their video, they watch their video well well. Boy, people wey dey watch dey try o. And he see the act. And he see get endorsement too with that. He don stop acting. He dey act. Which recent film you see? He dey produce. Okay, okay, but no, now producer. He dey produce. But no dey act. If you talk about the night, God dey get the movie. So na producer dey make money pass. You understand? He just dey irresponsible. Na irresponsible. E get woman wey go enter your life, everything about you go turn upside down. That woman wey enter that guy life, since that woman enter that guy life, first pikin kpai. Your pikin kpai, your career turn upside down. Everybody, guy, I see a talker. I like that guy before. Na skit. Any film where I see that guy poster, I dey like to watch am. Na skit maker I be now. From skit now, you say pastor. We no dey hear about pastor again. See, an unfocused 40 years old man. Oh, very confused human being. Unfocused. You move from acting. And you know what in life? You say na polygamy. You know what in life? Anyhow wey you be for life, you must see person wey understand you. Exactly. You did understand and die. No, no. Na him dey understand. Okay, they understand themselves die. Na him understand Judy. Because if you check the matter, from a very respected man who was even running for seat that time, people were able supporting. People were able supporting. You move from that one to carrying a girlfriend, eh? You knack am belle. Your acting mate o. You know, Judy na actress now. You move from that one, from marrying that girl, even without your wife consent, knowing, and you say you be Christian man, a Christian wedding, you na do. Then you try force am on your wife. One pikin kpai. Ah, you move from that one to dey post on social media, dey happy. Your wife dey boast, you dey boast. You move from that one enter skit. No be skit dey first even start sef. They start from all those people make dem dey form say they dey vex, they dey argue for social media. Yeah, I will burn this car. The funny man was that skit there. You just shame. You dey try, you never think say you shame for now. You move from that one enter real skit making. You see dey that time you say na pastor you wan be. You move from pastor, you wey dey support Peter Obi, you enter Tinubu. Na Tinubu dey support now. Now, you wey dey pay school fee before, you say you no dey pay school fees again. Eh? Hey, yeah, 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 yeah. More than 10 different waka make you don waka. Between 1 year. Within 1 year. They say by their fruit you shall know them. Judy is really confused that man. Maybe na the breast make I no know wetin dey do. Judy get bush pass for my one. You don see, ah. Maybe. You know, my man dey mumu for some mumu thing. You just see man there. Yes, some people, woman wey be say dey very harsh, you no dey take rubbish. You know, some way woman dey, you talk to me. May no tell, May no. In fact, we no dey even dey hear about May before. Na when this whole matter, now she come come outside. May no tell Yul, make Yul no go knack for outside. But no, you know wetin? One thing, if you are responsible, you are responsible. Because even you knacking outside, how many responsible man we know wey dey knack outside and they are still taking care of the family? Okay, yes, a mistake come happen. This kind of thing come happen. Maybe you dey knack, you come knack woman belle. Now the first wife come say, "I no go gree, I no go gree." You beg, beg, she say she wan go, she come go. No mean say you stop your responsibility. You take up the responsibility. Take am. You make sure say the other woman no dey talk about this one. At the end of the day, that your first wife wey leave you go even regret why she leave you. No be Ned Nwoko wife run. No be she be, no be she dey say. Nobody tell her make e run come. No be she dey say couple love now. They admire the new wife. Now they sing praises to God now. So he run, that man. When you are responsible, he run. Man no even talk. He just dey look am. When you are responsible, that your wife wey run go, go run come back. He go run come back. Because she go regret. And the guy go run come back. You no go accept her. She go kneel down dey beg. But look, I see we come turn to pick and select. Pick and select. May God help him, sha. Oh yeah, make we go to Seun Kuti. See Seun Kuti and his wife. First, make we first talk about this video. Wetin? Not even see the wife. Yeah, they do like twins. They resemble. See, the thing be say, e for better just be like him papa. No be say better be okay. He never reach him papa. He won't be like him papa. No, he go stay with one wife. You know, no, one wife wey na dey do threesome. And do you know me no one wife? Na that dey sweet pass. Wait, your wife fit take that rubbish. Huh? Your wife fit take that rubbish, even though you want to do it as a man. See, even me, I will never even think of it. Let me tell you, as a man, threesome outside your marriage, I understand say you dey flex your life. Okay. But come dey your own with your wife, threesome. With girl, woman. Now your wife with another girl and you, or your wife with you and another guy. No, na no dey talk there. You see life, you see life. You don go where you no suppose go. Eh? Yeah, let it happen. That one no fit happen. But the one wey be say two women. One, that is your wife and one woman. I mean, and you go do am. No joke apart, no be video. Wallahi, I go do am. And you go get value for that woman. My wife. Eh? And I go that day, if I get money, me I dey owe. I'm not talking about that day when your brain. I say after the thing. Listen, I say after the thing. If I get money, me I dey keep for house. Me I no go take buy motor. Eh? I go borrow join am. Take buy car, make pass that one for my wife. After that day, come. Eh? After that day. After that day. You no go think I say, man, you say I dey psych. Psych? Your wife with another woman. Chairman. That your wife go kill you. There are, see, they say wetin happen. They say wetin happen. Wetin happen for inside bedroom, eh? Yeah. Na between you and your wife. God no dey put mouth. Na decision. But na between you and your wife, but another person don join now. Yeah, because I think now no be you go put mouth because another the other person now na commodity be, no be person. Na pay dey pay am. No, I know you. I know you. I know you. People dey do am well well. I know. People dey do am well well. Na their women sef dey go outside go toast woman for their husband. Based on make dem knack am. Well, I no fit talk say no dey happen. I do am with. No, no talk of babe. Babe dey different. See, you know this girl, eh? That girl, eh? That girl, me I be wan marry. I do am with am. Na she go toast. So now I wan marry. And after that one, you still choose to marry that person. I wan choose now. Another thing make me no marry am. But if you, na family matter make me. Apart from the family matter, if you say that one dey okay, then based on the family matter, everything go well. Go lie, eh? I go marry. I go too happy. My life for sweet me. I for no dey even dey. Thank God for the kind of woman wey dey your life. I just thank God for that. Make we talk about another thing. Now make we check whether wetin he talk about Peter Okoye. You know Peter Okoye na P Square brother. Yeah. Peter Okoye is here telling Nigerians, selling basically like a pastor is doing. Yeah, bring 50 naira, God will give you 1 million. Bring 100 naira, God will give you 20 million. Peter Okoye is telling you to come and use 20 naira to buy flat screen TV, 50 naira to buy. Is that your? You see, these are charlatans, men that can do anything for money. So the one boy come tell am say he thief him mama money to come play the game. Peter dey hail am. This is the kind of people you are following. So this kind of person that can do such a thing, this is a degenerate. Is he the one that will tell you what a good? So talent is not intelligence. There are many talented people in this world that are stupid. Trust me on that. This is the problem we have as black people. This is the not problem we have. We think when you have talent, you are suddenly intelligent. When you are famous, you are intelligent. That's what Jay-Z tell me, say he be businessman, mogul. You, how any of his company, okay, Tidal, where's Tidal today? Follow the evidence. Don't be following their mouth. Do you want to know what me have invested in MOP? What members of the MOP admin, men that nobody know in this country. I'm the only person in MOP that is famous. I'm the only one that people know. But there are people in MOP politically stronger than me. Nobody knows them, investing their life, putting money, putting their time, putting their effort. Somebody will wake up one day that doesn't put time and effort. Just the only time and effort they can give your life and your situation is typing on computer and talking with their mouth. They can never give themselves. They can never give themselves. And this kind of people, we don't tell now anything. People that disgrace themselves and their family online, that their twin brothers will be fighting because of money, chasing themselves out of the house and not even able to keep it secret, coming outside. Hey, my brother, talking about each other's wives, disgracing yourselves. Is that the mind that wants to tell you about how you progress in this country? Are those the kind of people that want to tell you how you will progress in this country? People that come and insult each other's wives online. Brothers, twin brothers, because of money. Because of money. Because of money. They come and insult each other online, their wife, their family. But you know wetin I first talk before. If everybody get money, dem talk say the person get sense pass. That one dey now. Like wetin you dey support Portable for? E dey work for am, e get money. So I no talk say Portable get sense. Wetin you dey talk? But he's a businessman and business be that. So now, if you dey tell people say no sort of people, but it's a businessman is making it. Yeah, he's making it. You dey talk for two sides of the mouth. Baba, anything wey you work with, before you do am. Before you do the people money. Now I talk say that money be the genesis of all this for this world now. If you get money, if you no get money, you are intelligent, you are intelligent for yourself. No get sense. Paul Okoye dey do. Jude Okoye. E get one problem. Na Peter Okoye. Oh, Okoye, okay. The one me still marry. Me marry. This thing wey dey do na Zoom time. That Zoom time now. Okay. Seun Kuti go get hot temper. Okay, that, if Seun Kuti see that Peter, na if he slap am, he vex am. They don't. But he say the truth, sha. If you check it up, because na gamble Peter dey carry dem play so. No be Davido do gamble, you too, you support am, say na business. Davido do business. Ah, tell me the difference between Davido own and Peter Okoye own. Davido deal with big boys because they dey deal with people wey never start. Na two different things. They say if you wan chop frog, chop the one wey get. Na the same thing. Everybody, all of them are the same. Abeg. Imagine me come withdraw my 10K wey dey my account, go pay. Once person don get social media, once person don get money, he becomes an angel. That one dey sure. People know, people go lose sense of how they dey think. Motivational speaker. Because everybody wan know how you take make am. Everyone know how you take make am. And you go come dey look other people as if they no dey hustle. That's why one village man for your house, one madman dey make sense ever since for all your life. But nobody look am. But you no dey look am. One drunk am somewhere. He dey make, he has been making sense since when they born you. But you, that foolish man. E don dey make sense since when they born you. He don advise you. But as soon as person, another person talk exactly wetin he talk, make get money, you follow am. You follow am, yeah. Money rules the world. Money get power. Money rules the world. Eh? We will get am. Okay, guys, thank you very much for watching the boy again. I'm Slay. Thank you. Next time. Peace.